Daddy Lumba body one here. Anything that be a share will be a yesi, Nikunewu. Yesi were drinking. Nipa boni ni timi dwendwene. Nipa boni ni wo dwene. There be onwene da. Obi anu kunagu. Yesi wo dwen bebre. Ana wa ye kakrakata say kodo prekoi. Ana wa hihye te say Liberia kramanyi. Wicked pa. Wo say maame ne dwen. Maame we wo dwen. Sansama nkofo ka kire ne no. Senka maame wo dwen akwa kono madura wonwe o. Osre because eniema waji eda na kuma so anane age no. Eno na ahihye ne saa no. Boni a wadi akwaji obi kuna ne. Wase obi funu. Obi funu bi abusia o. Wase waje dwontuni a hwe na ansan hwe ma ofa yasapon owuye ko hwe edom enya dwontofo akukudam. Eguasie yasapon Lumba when na bobra when na to nyuma nyansa wom when na wadi kan when na wakwa abuchire acha Lumba when na abrofo tie no nwom nsunde Lumba wu emo ba kohwini bi peteku bi ada no dwan atima wura busie no mu akɔwi obi kunu Osi adanya wamma abusuafo ne obano abusuan ni bia hu Lumba funu eye disgrace e de maya mangana eye ngwase kase e de maya mangana ye pelumba se abusuan paso mu hu adanya opriga wa usex wa bre ti amana wa usex wa bre obi awo 20 no no de kayanya ne den wa who says oni Lumba bobra wa who says oni Lumba bobra obi na hihye Selegonde na otim te se preko no obi na hihye Selegonde no ene wakofa ne maami zamara men na abatena mu o na omunka hyen nko omunka hyen nko abusia mami homesu kakra obi so obi ka ombramba kasabi se die menua Peter bisamo no o se oprega benten adwuma ben na wokọ Daddy Lumba abrabum wokoye ya wotimi efafunu obi ebusua funu wotimi fa eboso na se ye de madodo na efafunu dia eni omo awo 20 ne dia eni eze nka omo asesa amafo funu afri omo abusuafo nsem wo nkola sesi ntinu watimi age abusua funu aboso na Peter eya dro de ya papa no edro de ya daddy sister mo de mo se kasa duro eya mesi eya benim busum mesi eni ntino mba so be firifie wono bansire bobbo fie woni kuku esisi fie wono sister enintina one person obemma ho kwan kura no emma once na wura fie ho no enintina on person obemma ho kwan ma once na wura fie ho no because niam egu ho no mesi ma bi wo mu hu ni sa no mesi wo ken konfo wo kwam e wa tabubu Peter, names of the towns they are ofanekwa. Ampo. Hey. Peter obia. Mesi, opriga wa. Wa chen konfo wo kom wa tabubu. Me na me ka kire mo. Enya kwa wo. Enya kwa. Lumba na nani efra. Ohu hwe. Yeah. Na nani afra no ohu hwe. No kata this maame no oba we oto ankofo se no ho yambobo no wo chen Taliban ni oh Taliban oko bo ewo Afghanistan me na me ka kira wo chen Taliban ni when the Taliban say wo de jiji nkofo kunu no wo se di abusua na wu ne de no no ya rehosem
Rebusem. Also, what do you do when you know, what do you do when you are done home? And 2 minutes or you need. Now, a commander a criminal heart. Wait, I will pick a one. What is a confor come on meaning Kosia? Hey. Wow. O priga is a confor come or meaning Kosia. Hey. Abusha Munkasabi, Montabu screen is so. Ina baka say, uwi anama kasana. Media yampa na Jimmy Nsemo because abofra ketua akokwa. Hey, Africa there's something here because you're older than me manu in so. But for her to say obedi obi aware atuna hu untumi mbra wo ho ase. Untumi mbra wo ho ase. Na wa okuma ye din to say Pharaoh akuma no. The Red Sea will come and she will fall. In fact, it's even coming. Red Sea in a do that. I can't say Bemini wom. And your ma boni, a batch boni, and Kofo Knu di G. Yakokan Kofo me and come in now for pinning ye fine because the mamma could just a way. Yes. No quarry no, I dear friend papa, mean to me say a bonnet. And I'm here bonnet to me say papa. Into Peter, we are so grateful. Me then Yamia sister you light, when no cranny now will come carry them. More beer intimidate you. The other cano quarino. The word of God even says that speak the truth and it shall set you free. Into Potwana cano quarino. You bedu a cheap, may say you do a cheap chin. Thank you. Yeah, for Montro gifts, Montro gifts over here. I will send you something, yes. And the Momo number, no sooner that honor. If you are still be anyone because if I will need papa something so that nobody will say that. But Bonina Moyano, Bonina Nipayano, a daddy, so me saying, we read the only paying back on also read them. Yeah, over 10 times. Many nice. Yes, dear. I salute you, my lady. You do all. Elliot. Asem we obi kase akola no ye innocent ya na obo chese onye innocent baby because o kon na wonim se onim pane wo yere wonim papa na yere anya se wonim no se papa no ne yere nie wo yere na so no obo ni trimu pose obeji na fi ne yire ne nsam because ne yire no empekasa ena omo atwa ne ho ahia no a omo si omo yes sisters a omo bua papa no ene na abobran ene papa na ye adwuma no omo hye akire ene omo kire akwala no die wonye die nti omo planning from the start nti omo planning papa na che na omo di papa na chi na che omo ye ni nuru ache rodo omo ye ni bi omo ye ni nuru ache nti emra enuru no tete papa na ni so no eye papa ni birthday a enuru no tete na ni so a obo ni yiridi sa obo ni yiridi na say adan me hwe adin say papa won chewu because ombekun dem because wadani akura no kura sa jimami ni din kura sa ka ho se ye frɛ no maami sewa enti no Ghana man no na obi anim sɛ
Opregade maame say wa Pieni a say no wafa ba mini bibia esa akase oye nurse ni just wo gi maame ni bibia ekuta ni bia afri ni nsa enti no wahihye ache wa plane ache na ewiase no ade a enye wo dia no na enye wo dia ese wo wi ofo nsa no na wahwe wo nsa se wo tu ebo dan a esa ba wo ankasa wo so esa ba wo ankasa wo so ni mo antimi wo a etete wo ntoma enei no wo beka se wo wa ahoden wo bechi nuro so wo bi ni mo a wo mbe support wo betena se akosi awieye wo daachi wo ma wo nana no edaachi ena eyese nipa bi wo wiase a wo bo ho ban nti bisa ho se wo betimi abo wo ma ho ban wo betimi abo wo nana ho ban wo betimi abo wo nana kanzo amunyina ho ban enu na wo wiase a eyese wo bisa ho na wo ma no kure edi wanim kan na wo bo abrabo pa wo bo abrabo etene na wo nkwan na awale wa asase so ne da wase That's it pa asantua Hello. Masandi uska wahu. Masandi uska about 307 wahu. Peter when me too hu na o me too hu na o kasa yente Peter, Okay. Masandi uska zesi wahu. Yo, mi via me kwa check it. Mi via me kwa check it. Mi kwa wa via be kwa la e be kwa off. Yo. Nyame shira wate. Nyame shira. Amen. Everybody bless you. Why? And kana kresa akusi ewie de timliga de no kra nkoa ane yepe. Waza wa hu no kra ne de de ebedie bia ye hye ma obi na so de atokere te go. That's nyame shira mo. Nyame onhira ntisi me na me why Yo. Naba. When kasabiem when baso. asantua o me too hu na kasa Asantua. Asantua si Augustina kasa mame Okay. Augustina omuba na metwere hasa ne dia obuo I'm say omono ebia e te say ntwen ti omo baso a omo report nti no Opiga ntwen no opiga ntwen se obala bse ya omo so ba didie so omo ba didie abere se na omo ba to fidie mu Sister Millie Nyame shira o Peter Nyame shira we are small and me respecting what we are to say obia so onim ni kro so onim ni kro no ba ko di ade a eya atro achi na ono a betena se ana sa ni kra bi be pie na otimi hu say me admit say my wrong because me tie mu ye ana say me tie mu ye kra na I was influenced by people and I dibinti and ma ko di de anya ni kra na chinti me pe me kra me pe me nkwa me pe me da chi me ma da chinti no de ma hu sa asem ni kra ni dia and you say me jitum na me bra me ho afi na because adia we asofo for print me nyo asofo wo from the church member oya adia obedwan obegina bedwam kasa oye bibi kra no oye fonso a eye ne densa obeka sorry achira sorry ma e obedwanim eye ne densa obegya tum se oye nipa se enfonso timi be nipa bia ho enfonso mpa nipa ho so ateti say to forgive is almost saying be almost say sister me is human. Yes. And to forgive is divine. Sir, Peter, me respect so papa why you dear what because obi who said you can wrong go. One who said dear mammy and moreover
Peter me ye Christoni me ye nyame nipa edi enti na nyame abɔ me o se papa nie kontompo nie papa ni sa oba no okunu ware o mo ye honam baako o ti so wo na betiti o mu ntam be ni kwa sa wo fa yilachi oba ni kwa sa wo fa okunachi na be no anfa ni dia ma nyankopɔn ni wadi ni celebrate achi ni wadi so be so okotena Ghana ni wagya ne yiri ho na me pa me ha bia akɔ na Bible ka che me se munye ma mo fra boni se papa na mo fra papa se boni na mo di ade asha ade anyunu mu adenta me Bible ka te dua obo dua no Yakubu obo dua uka Isaiah I think 5:29-25 no Yakubu o ka se case be unto you o che o se enipa bia mi Yakubu me se ade we na o se ade we bi dia ene o se gie woni wasefo munwie eti Peter enhira no wate so wo pa wo madachi enhira no because abrabo no nya ndanko a o nya na ebi mu koye omudi eyi ekoji eyi omudi sika ekoji aware ebi so mu de ba ekoji sika ena ye nyinyi enso ebi wa na awane ma ebi wa so ma wo fefo kama umo no mu gufie bi kama na omunya kun adaya abusua no adi ma no ekunu makoji bibi ewo nananom wo eti eduabo ho yi anasa ade anya ne kura no udi kwa sheba bi ekontompo wa ubanya sunsun sanso enya me na me kon nyankopon na eka na me yase evangelist power Kenya me yase na oyusu Jeremiah chapter 17 verse 5 say verse 11 say Bible say munye sorry Bible catch say do open wanya no anfa kwampa so no nam kwati kwa so sa se Nyankopon ka kire wa obeso o kire say ukope sika nko na wo sa quotation koma o na munyina mugina ne life wa say an sa quotation ne de wo kai obi a okope sika pe ena ese isu sa quotation ma no enye sa da Bible beso o kire say wo say God love you open wanya ye ka so obi pen wanya you open wanya onnam kwampa so okay me pese me to dan me pese me to car na me pese me koto no makota do obi kunu ho ama ne de me ne chempena ama na sidan na mame ama me ne chempena ama na to car na me ya gi nipa ne kuna nipa na ignore ne yire ne ma eti kwa boni so because papa no nya me kunu ena me de me ho akoma na akotare aware ne ho Bible so si ochina ware sayafo na omu nyina be ko janim eti se wo evangelist bia o se ofre nyame na afre no na Nyankopon se ochina ware sayafo eye de na say evangelist be ka se me kwam odobro ni because o na ekuna how is odobro ni kuna odobro is no kuna odobro ni ndade lumba awo ba ma akoso asawa na yekuna because onya yire yanware no enu na yete monti ase fa enfonso na ba but Priscilla never papa kwatina chempra mama bem but she's not the wedded wife and I'm supposed to say the nyame aka no enam say ebi mu mamwo odobroni no ebi mu hye kukuoma omuni amanfo ku chempna omuni amanfo ku na wo na omu nyame nti na so da bi omukwa asori so omufa nyame asem nya hwi nti ene o me defend odobroni se be ya omuso omukoku omu boni no omu di odobroni no they will feel comfortable so the odobroni will feel comfortable so that obi o Ghana any penifo no mini nkra ni nyina wo mo yire no they will feel comfortable that's why they are supporting odobroni na wo yasa woni wan na nya woni nyame na nya enya ma akosha na ne na nya o nyame na ne na nya because oso okina ware sayefo and kedie be ntia Nyankopon ema Abraham epamu Hagar adejira ma ne pam se na wo Ishmael wa ma ne bakan adejira Nyankopon ka say Abraham mentia o yire Sarai na mpamu ayi Hagar because oni wa obaba ako na so Nyankopon ka che Abraham tia o yire Sarai because me ni nya ware mini Hagar nya ware ma pam apama me no one between you and Sarai eti pam Hagar on ka ware no ho ene ni banyina namom enam so na wo Ishmael ti me hira no ediebe na mo ka wansem no eti na sim hia Bible se wan hia Bible obia di nyamedi beto ne ho so na obe dada mo na mo nyina mo di nachi Yesu ba pe Yesu ama
na Nyankopɔn the punishment abra no wasefo all in the name of say obi afa Nyankopɔn di ato ne ho so na nipa no di Nyankopɔn di aka obetiti nipa akoma ne papa se koku no ono no ne kokuam no nim nyame ena nyame no de ne ho ato no so a aka odi nipa di ba akoma ne papa se koku no mama mani na what TikTok mama mani na ho mama mani na TikTok fuai obi ono preachi no be preachi se fa nyame on de wakwa ma okura ne awie okuma okura ne wie no akune de wan hu se nyame wo ho akune de wan ko hwe de nyame asem ka fa awade ho akuna ofra ga na kura ni de wonim se Bible so ochina ware sayefo na won no mo ya sade ni nyina nko osoro ahema mu eno de wa ma be preachi eti Peter nyame hiraw se wonya sofo wonya evangelist na ma wotina se hu se wo kontopafo wo ko agimifo akon na mo be ko nyansafo akon no akon ma nyame because Bible so do ogina ma nyame no Onyankopɔn so be hye na nimunyam to atiatie ne kura eye ba akopɛ ne kura Bible say awariye na nani so on na ba awariye enye nipa ne ba awariye ye nipa bia wo bu awariye na dia awariye ni metwitwi fam na opeta wo ma enkura na kupa mo so feature so mo ko school o ma so bripo ma bra bono mo so nhie mo ho kani no mo bra no na dia wo see ye ma kwan abra mo wa yire no mo fefa sankura no mo so ma bra bo no mo wo na ma enye cheapest commodity e wo wiase the cheapest commodity ade afo wiase enye ma because bebe bia nya sika obetima for bebe bia ope na ye ma no so sebi ebi no ma dwene wo fam o ma jimi no mo bu o mo ho no mo do mo body chiche no mo ni value bia o mo body so ntino and ye so be support bro because they are cheap o mo be so mo do mo nsabe ye adwuma o mo be so mo body no emfa so be ba so mo ama o ma ene o ma wo fu o mo wu o mo ene Nyankopɔn na obo ye na o kete Romans chapter 12 verse 1 to 2 ni say ye fe ni pedi enti what akodi only and acceptable Daddy, when you evangelist mua, and was say ayi, odobro ni ye ayi ekuna. Abro no anim say Bible say obi timi kwatade obi kunu. E kire be ma ni kunawu, ana oba nawu, ansa na ba ko betima wade foforo. Nanso enam ewiase fam nti, enam sika nti, enam TikTok popularity nti, enam followers nti, enam so open ni monyam hunu nti. Enye meko ma nipa no sebe ya me ya popular sebe nipa ba be follow me sebe ye nipa be say yes me no me a street dancer na Nyankopɔn ye di Nyankopɔn din di agro wo di Nyankopɔn din di agro be gu ani mate e fa nyame din ni agro for who feelings for who body a wo ya no kokwa mu tu be change nyame asem you cannot do that eti Peter nyame hiraw no onyo kese no onyo kese pa na me se nyame se afen kwasamre mba no na Peter wugina ha Kenya me asem ne kura mu because asem na wo ka no enya Bible na use na so ne kura na wo ka ni nti no wo chensofo na me say Nyankopɔn so be dom won na asem mu na ende wo de so ka na de wo so de a na je say ni monyam hye nyina nkoma Kristo oya ade ba papa ma respect o because enya obia na timi eta asofofo empanifo wo fom ememe bi from yire kra me se kokuam kra so be patch okra no be dane o man se me yire de me ka ye ne man kan ye ayo mo de ego Peter ayo mo de obi be gina na Peter de no mo di watem ana me gina nyina na me hwe na hey Peter oye ne kwagye nwa adwuma o mo kan enkrofo mienu na no mo se asendwa ne so no ba ko de oya aroga o se wo Yesu de o na so ye ohene na je ho na je ho na ye hwai ba kuso de odi ahobrasie ohun se Yesu ni agenkwa no ohun se Yesu ni aboni bia ohun se Yesu ni owura no to bre no se eja Onyankopɔn eye onyame sum bebrebe na waso no ohwehwe o ohwehwe akoma agwo ohwehwe akoma bre no ho ase ohwehwe akoma ohun se afedie mapem erade gyeme mini padua ye mini ma ho odi aye mini bibi aye anye ye me hu se ja oba de sefo unko na betima gyeme erade gyeme wo de me evangelist na se nipa obo sampai bowi se nipa se ya obre ne ho ase no ogira pa bia tada de kra na akokum nipa nyanya me hwe na akoma ne ahobrase enu ohun se Nyankopɔn ko na betima gye no o se ja kai me o se ne me chiro di wo paradise eno be ka me ho se na Nyankopɔn hwehwe mobro hu ahobrase remorse wo ya de anya ne hu
Any power de nyane hu say ade we de mapem, ade we de have gone too far. Let me apologize. Don't come here and be arrogant. So Baba Kwamo Knafo, may ye etimico family nyame nasum bibiem, etino, wa winim Christo, but for Christo, now you find your crying. Now, why winim Christo now ya de nyano? Have you come out and apologize to the woman? Like the way Peter Paradise is doing. Peter Paradise have come out because she has a walk. Uncle Panichawa. Sadia Ojay Krano and Namami when you video and I want to cry Nakupon or their chepita because no one knew the crown or so when the crown was some Jimmy. She is following what is truth. Woman can't cry Ghana for. Now the crown remember ya this year. Be you are a bit of me this year until say you better can't cry Penamami idea. You better come Quasum because Obian in your episode is in Obia Peso Katakataniamasu no Sinia, Obia Peso Katakataniamasu. I'm a president now, I'm a brano. Oh, my family, Coshata, where Japadia, no Fanco. That's our baby Ghana and Chromugu Ghana secondary school for and then Bravo, Ubuto Mukuna, one child. Over connect penny for you, or more you to fear, and my son crown when you're crying in Hadada. Uno ma obaji a self-contained man crano. No ma self crano. Omuni kuru omuni na madaya. O sikani mama ni skata jani di niba. Obesha niba school. And you think that's all about life? Life is more than that. Afe beka krano hiya ne ho kafo. E beka krano so ka ohiya be ma krani hiya be mo ne betina. Na papa yi wa sano. Mama ye ni na onye siasa papa pani fo no mabo mo bra wie na. Omo pese omo di nkura ne ti kokoo no. E ma mo mi ansori gina. And mamma Musumo Mamma, Musanina. No more Priga was on that number now. On Yair, on Fanny de Mamma, the Japadian cha, Nima Benabi, Nemo Yair, Yamisha. Amen. Yamin Shra, Mammy, Yamin Yokase. A riding Yokase. When echo, O Priga, when Yair, O Priga Yair, O Priga, were your criminal wife, when Yair. Were your wicked wife when you're here. And intina, Uko can was who sex. So your year and Quangas were sex. Say, Mammy, I was asked what one day were who sabin pointy. Uko can Prigas were sex. So your year and Quangas were sex. So your year, Papa, Quangas were sex. When you're here. Intina, that be also were sex, no. You're wicked. What's a Taliban niba? Papa. Uya naman ko ya kakpo. Wo opriga. Uya naman ko ya kakpo. Unya nipa. Trimodin. Obingwa tena buchira wom. Na wa yo hu te sa abusuma ketre. Ade ya on pekasa. Obeda kasa. Mutia muya. Sawuna wadi boni ante so watima kasa. Una wadi boni ante se obetimi abie wa no. Ebra wanne we te so mpese nkofo ma se wanne te so. Wonti min kasa o. Oni de so ti won odor te se preko. So ti we no srade e more than 100%. Nam ka krabi na wono ho. Cause one mre adanya woni lumba na abre opriga umbisa se no to na mo mayanka ana no kwa tebu ko fa adwene ana ko ye gikwan so ana ko fa ntare wo ma kwala be ton no kantamanto mu ye mmoa mo anum kasa nkasa yi